A si tak. Siseh, na van thlah colh ko lai. Hallelujah. Bantukin uh, tuzingka zong Kawlram lei in tuzingka US lei in tuzan lei te bantuk zong tuzan lei caan thiang tiang caan ṭha kan zaangfah tu kan Pathian a hmasat bik amin thiang kan thangṭhat i uh, ka pa zong na cung kan lawm caan ṭha kan petu kan Pathian hmasat bik amin thiang thangṭhat ko seh. Tuzan lei hi ka pa nih uh, nai kan cawnmi chungin le a luancia kan cawnmi chungin le Bible tete kan kalnak ding lam ah a kan dawntu simi kan fian lomi a simi pawl vialte kha uh, halnak caan ṭha i nei seh ti caan ṭha a kan pek caah khan uh, kan lawm taktak i a ho cio paoh kha nan fian lonak tete kha uh, tawifiang tein uh, cakuat te zong khan rak ṭial khawh si te lai. Khate kha karlak zong ka van chim pah ṭhan te lai i uh, cathiang ka van rel lai i ka pa nih hramthok thla kan campiak lai i cuticun uh, biahalnak le lehnak chung kan lut ko hna lai. Uh, Biakam Hlun chung ka rak rel lai. Phungthluk bia dal li chung te ka van rel lai. Phungthluk bia dal li caang kulnak khan ka van thok lai. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hna. Na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah aa hmuhmi caah cun nunnak an si i a pum dihlak damnak an si. Tuzan kan cawnmi vialte hi hi kan carelmi he i pehtlai hram ko seh. Ka pa hram thak dam ding Jesuh min kan sawm. A ka cam ta lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zong a thar in na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha kan hmuh caah hin kan i lawm tuk. Nangmah le na bia kongah hin kan theihthiam lomi hna a um i cu hna cu halnak caan ṭha le a lehnak caan ṭha zong hi na thluachuahnak kan hmuhmi nganpi an si. Kan theihthiam lomi halnak nih a lehnak kan hmuhmi tikah fiang te i theihthiamnak a kan pe i na keneh zul dingin thazaang thar a kan petu i a can dih khawh nakhnga tuzing zongah nangmah lamhruainak a thar in kan herh. Hi caan a hram kan thok kan dongh tiang thluachuah vanluhnak he kan umpi ṭhan ko rih. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si, kan lawm tuk ka pa. Hika zawn hmun ah live in thawngṭha rak i hrawmmi le live in a kan zohtu nan dihlak sinah thanh ta ka van duh ṭhanmi cu kan than cia lengmang bantuk khan te. Tuzan zong hi mi tampi nih rak hmu hna seh, cun hal duhmi ai fiang lomi an um ahcun kha kha halnak caan ṭha si caah khan te hi bantuk caan ṭha neih hna i fawi lo. Ka pa zong kumkhua upat le penh cang cun le atu ah Kawlram uknak ṭhat lo ruangah si. Uknak ṭha seh law ka pa hi hi bantuk hin ai manh lai lo i caan zong hi a kan serpiak khawh tuk lai lo caah khan hi bantuk te i caan ṭha kan neih lio te hin ho paoh kha tan i zuam cio hna si. Nan pawngkam ummi zong a hlei khun in atu i kan cawn lengmang mi Khrih ah te kan unau a simi hna sinah khan ṭhatnak tuah va tuah khun a ti bantukin ṭhatnak timi Bible ca chung lawng ah hin ṭhatnak a um. Bible ca chung i Pathian bia ah hin ṭhatnak a ummi hi a tling khun ka ti lai cu te minung nih tuah khawh a si ve ko nak khan cucaah cun hi vai nan pawngkam kha ṭhatnak rak bawm cio hna u, rak share cio hna u, rak zamh cio hna u. Cu dih in cun ka pa biahalnak caan ṭha kan ngeih lio ah hin hal hna sih timi te kha van sawm ka van duh hna i like le share zong khan kan bawm ṭhan u ti kha zaangfah nawl ta ka van in duh hna. E ka pa biahalnak kan luh hlan ah nizan i kan cawnmi chung te khan nangmah nih tlang khi zei ka ti lai a tawifiannak in van chim awk a ṭha lai maw? Aw, si e. Kan cawnmi Galati cauk khi a hram kan domh lio ah kan rak theih cang bantuk khan vawlei cungah Pathian nih Khrihfabu a dirh tikah hin ral pahnih a nei colh i a ral pahnih lakah pakhatnak cu lenglei ral an ti i cucu an mipum bak kha vawlei cung in kan hloh dih hna lai tiah aa timmi hna kha an si. Sihmanhsehlaw kum thonghnih dengmang Khrihfa kan tuanbia ah hin kan hmuhmi biatak cu lenglei ral nih zumtu a hrawk bal lo. Khrihfabu a hrawk bal hrimhrim lo. Zeitluk i an thah hei an hrawh hna zongah an thahmi nak a let lengmang in an karh ko. Nihin ni tiang a si ko i. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan ral ngan bik cu chunglei ral si. Cu nih cun Khrihfabu hi fa pin a hrawh i nihin ni ah kum zabu kulnak kan kal lio ah hin vawleicung ah Khrihfa hramthoknak simi Europe te hna, America te hna, Australia te hna hi zohhmanh u sih law Khrihfa hi biatak tein a rawk. Cu siseh nih dah hrawh kan ti ahcun chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo AD 1800 hnu in aa rak thawkmi liberal theology Baibal lunghrinhnak nih hin zeitluk in dah vawleicung Khrihfa hi a hrawh cang timi hi bia si loin a taktak in a simi si ti kha atu nan umnak America zong ah nan hngalh lai. Mirang pawl pumhnak khan va kal hmanh. Minung aa pummi an um ti lo. An biakinn zong a lawng thluahmah. Khikhi zei ruangah liberal theology cawnpiaknak hman lo nih hin zeitluk in dah vawleicung zumtu Khrihfa hi a hrawh timi kha a lang i cuticun tutan Galati cakuat zong hi cu cawnpiaknak ban lo Khrihfa chunglei ral nih Galati ram i zumtu hna a va tuaitam ruangah cuka chungin Paul nih khamh a timh hna i thawngṭha biatak a kilvennak kha hi cakuat hi a si ti hi kan hngalh i cucu kan cawnmi si. Nihin ah hin kannih zong kan i ralrin a herh. Kan umnak Khrihfabu cio zong ah hin a dik lomi, a hmaan lomi cawnpiaknak hi a lut kho ti zong hi kan theih i cucu zeitindah kan theih khawh lai? A palh kho lomi Pathian nih thaw chuah hnawhmi a bia Bible lawng lawng hi a si. Cucu Bible ah Pathian bia dir usih. Pathian biatak khi dirpi usih, ṭanh bak usih. Cuka ah kan nunnak hram bunh usih timi kha tutan ah hin Galati kan cawng i sullam a nei tak tak lai tiah ka ruah. Lenglang in a langmi tihin ah Jesuh Khrih ka zum a ti ko nain Sabbath ulh a herh rih ei ti te hna zong hi cawnpiaknak hmaan lo bak a si ti zong hi fel tein kan theih chih a herh i kan miphun lakah mah khakha an um an tam lo hna zong an kan hnawh lo a lo nain an hlen khawhmi an um tawn ve kha hna zong kha kan kilven an hlen lengmang nak hnga lo ding zong hi kan kilven hi a herh tak tak timi zong hi lungput thiang he kan neih he herh i minung tu hi ca hohmanh i hut ding kan si lo kei zong hi Pathian nih a ka hngalh ko i cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu zong an minung cu ka hua bak hna lo Asinain an cawnpiaknak tu cu huat a tlai taktak. Zeiruangah Pathian biatak in lam a kan pialtertu an si ti hi cawnpiaknak hmaan lo hi hua hna usih law a cawnpiaktu kha huat chih loin anmah tu kha zaangfah hna usih law thla zong campiak hna usih law ti zong kha a biapi ngaimi si ti kha hmailei caan zongah i thei sih ti kha Tawi tein tlang kan cawn ciami ah ka van kawm duh i Pathian nih rem a ti a si ahcun thaizing lei cun a herh si le thawngṭha Johan zongah kan kal te hna lai i khaka zongah khan Baibal biatak cawnpiaknak hi zei set dah a si ti kha a bia lila in zoh kan i tim te hna lai cu. Tuzing cu Baibal kong hal nan duhmi hna um maw ti kha a biapi mi cu si. Si ah pakhatnak ah khan te ka pa kan hnu Deuteronomy kan rak hal lio ah khan Deuteronomy khan ka van kir ta la le hal ka van in duhmi pakhat cu Bible ca chungah hin minung fapa timi hi Pathian fapa timi le minung fapa timi hi Mirang ca khin tampi kan hmu lo. The Son of God timi khi Genesis del ruk chungah khin pakhat kan hmu cun Job chungah khin te Pathian fapa hna timi kha kan hmu pahnih le a dang hi cutluk in ka hmu tuk lo nain atu hika zawn Deuteronomy kan cawnnak hin Lai Bible thiang nih hin minung fapa hna Deuteronomy dal 30 le dal hnih caang riat nak te kha kan hnu ka van in hal man lomi te kha ma kha te kha ka zawn ah khan nangmah nih translation lehnak si lai ka zumh pa nain Laimi tam deuh hi Lai Bible thiang kan tlaih caah khan hika hi minung fapa a timi le Pathian fapa a timi te kha ka van hmuh caah khan Genesis chung i minung fapa a timi kha kan rak kan vai biahalnak rak um bal. Cun cun le Pathian fapa timi zong kha biahalnak rak um bal. Le atu ah hin ka zawn te ah hin kha khaning bak an khan Deuteronomy nawlpek ṭhannak dal 30 le dal hnih cang riatnak chung khan Cungnung bik nih miphun hna kha an ro a pek hna i a ti. Minung fapa hna kha a ṭhen hna tikah Pathian fapa an tlawm an tam ning in minung an ramri kha a fehter timi te kha si le. Hika zawn i minung fapa a timi le Pathian fapa a timi hi a sullam minung fapa cu hodah an si Pathian fapa cu hodah an si timi te kha maka te kha thei ka duh ngai. Mah khakha Baibal lehning ruangah a ummi si. Pakhat theih a herh ngaingai. Baibal lehning. Atu i na van relmi hi Lai Baibal Thiang nih a lehning si. Good News Bible kha kan zoh zong kha a herh ngaingai lai i atu hi Kalaymyo ah ka um i khual ka si caah Hakha bantukin chikkhatte van zoh dingmi ka nei lo i Lai Baibal thiang hi TEV in an lehmi Mirang si caah khaka zawn ah zeiti set in dah TEV nih khan a rak hman timi kha kan theih a herh ngaingaimi si. Atu i keimah nih ka lehmi cu New King James Version a si caah New King James Version i a leh ning ahcun atu na relmi kha ka van zoh tikah khan ai dang taktak si. Ka van rel hmanh lai. Cungnung bik nih miphun hna ram a phawt lio ah khan Cungnung bik a timi cu Pathian a si ko hi. Pathian nih miphun hna ram a phawt lio ah khan hei ti seh law Adam fapa a ṭhen hna lio ah khan hika Adam fapa ti si. Adam fapa hna zong kha Pathian nih ram a rak ṭhen bak hna ti cu felte in kan hmuh ko. Cun a van changtu ah Israel tefa an tlawmtam rup in mibu hna ramri kha a khampiak hna. Israel miphun 12 kha Kanaan ram ah an tlawmtam rup in ram an phawtnak kong kha a chimmi si. I hika a cunglei ah Adam fapa hna timi kha kei ka lehmi Baibal ah a chim ning a si. Hika ah hin ka kut ah NIV timi New International Version an timi kha a um i cuka ahcun ka van zoh ta lai i 32 caang riatnak ah hin NIV nih cun When the Most High gave the nation their inheritance, when he divided all mankind, he set up boundary for the people according to the number of the son of Israel. Ti kha a si ve i Cungnung bik nih miphun hna caah ro a pek hna lio ah khan le minung fa vialte hna kha ramri a ṭhenpiak hna lio ah khan tiah NIV zong nih cun a ṭial ve. Pathian nih hin minung fale hna Adam fale hna kha ramri a rak ṭhenpiak hna. Edom mi hna cu cuka an um, cucaah cun tawng hna hlah u. Moab mi hna cuka cun an um, tawng hna hlah u. Zeicah Lot fale ca kha ka pekmi hna si tiah khan atu i kan cawnmi ah khan a um kha mu. Ramcar i an vah lio ah Moab ram an phan eh, Edom mi hna an phan tawng hna hlah u. Zeicah Lot fale an si i nan unau an si an ca ka pekmi si. Ka tawng hlah u. Nannih ram a si lo. Kha. Cucaah Pathian nih khan Adam fa Adam hrinthlak pawl kha ram a pek hna Jentail mi kha. A hnu ah khan Israel mi tu kha Kanaan ram kha an miphun tlawmtam rup in ram kha phawt ṭhan hna kha. Kha kong kha si. Um um tak cu. Cucaah cungnung bik Pathian nih Adam hrinthlak zong kha ram a rak phawt hna i Edom mi ca zong ah a phawt, Ammon mi ca zong ah a phawt, Moab mi ca zong ah a rak phawt. Kha hna kha tawng hlah u, a rak thlauh hna kha mu, ramcar an kal lio ah. Kei ca an ca ka pekmi ram si. Kha Jentail min si nih kha. Cun atu ah hin nannih Israel miphun cu kan pekmi hna ram ah nan lut cang lai i khaka ah khan nan miphun tlawmtam rup in ram khan i phaw ṭhan lai ti kha hi Baibal nih hin a chim duhmi a si caah khan kei ka lehmi Baibal ah Adam fale hna caah a ti kha. Adam fale hna a timi cu Jentail mi kan si. Kha hna caah khan ram a dang te pek ve ko hna Pathian nih. Mu. Abraham fapa Ishmael te hna zong kha Pathian nih a dang tein ram a pek hna, sal nu an si nain, sal nu fa an si nain ram a pek ṭhiamṭhiam hna. Kha hna kha tawng piak hna lo. Nannih miluat fa Isak hrinthlakmi Jacob fale hna cu nan ca pe a dang tein ram ka pek kan pek hna cu cu an caah ka pekmi hna nan caah ka pekmi hna ti kha hika zawn i a chim duh taktakmi a si tikah kei ka lehmi Baibal ah Adam fale tiah a timi a si. Ṭha tuk, ṭha tuk ka pa kan i lawm tuk. A sullam cu biakam hlun le biakam thar te ah khan biakam thar ah khin Pathian fa sinak nawl kha a pek hna ti si caah biakam hlun ah hin fa sinak nawl kha rak pek dawh kha si lo caah khan te the son of oh hika hin Pathian fa pa a ti tikah khan cun zei ka ti la khi Pathian fa sinak kha biakam hlun ah hin rak co hna seh la dawh caah khan khate kha ka van herh le fiang ngai in translation sele nangmah na lehmi an cun Adam fa le Israel te fa ti khan vai ah na van lehnak fiang ngai ngai. Si si. Ka pa Bible lehmi hi rel khawh cio i zuam ko neo. Si lo te. A her a her caan ah a her caan nan rel i tim bak ding si. Si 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 si. Lai Bible thiang lawng kha si loin Bible leh ning dang kha a herh caan ahcun zoh lengmang ah za ah 90 cu aa khat ko lai. Bible cu mu. Asinain za ah pahra kha ai khah lonak tete um tikah khan zeitindah sining si timi kha zoh kha a herh ngaingai si. Si si si. Kan lawm tuk kan lawm tuk pa. Ka hen cung dawt pa nih van le vawlei ser lio ah hin te ni sarih chungah ser ni sarih chungah hin vanmi vialte hna khi ni sarih chungah sermi ah an i tel ve maw timi te kha biahalnak um le leh awk na ṭha hnga dek maw? Sie vanmi hna kong hi i hika i Genesis cauk i niruk chungah Pathian nih lei le van le a chungah ummi vialte a ser hna tiah a chimmi ah hin vanmi hi an i tel lo. Cucu kan theih peng a hau. Asinain vanmi hi sermi an si lo tinak a si lo. Vanmi zong sermi a si. Ti kan theih peng a hau. Le hi vancungmi zong hi hi niruk chung i sermi chungah an i tel kho ko. Asinain Baibal nih hin zeitik set ah dah Pathian nih vanmi a ser hna timi hi chirchan Baibal ah a um lo. Mah kha ka theih peng ding an si. Sermi an sinak kong cu Baibal ah a um bak. Vanmi hi Pathian nih a sermi an si ti hi Baibal ah a um bak. Asinain zeitik ah dah a ser hna timi kha Baibal ah um ti lo. Minung tu cu Pathian nih a ser ti lawng si loin a ser ni bak zong a chim. Cucu an i ruknak bak ah Pathian nih minung cu a ser timi kha kan hmuh i a caan kong kha Baibal nih a chim. Vanmi cu sermi an sinak kong Baibal nih chim hmanh sehlaw zeitik set ah dah ser an si timi kha Baibal nih a chim lo caah kan thei lo ti hi a ṭha bik. Sermi an si ti kan theih lawng a za. Zeitik ah timi cu kan thei lo. Kan theih khawhmi pin lei thil a si timi kha theih a biapimi si. A ṭha tuk ṭha tuk kan lawm tuk ka pa. A hika zon cungdawt pa zong kha na vun fiang ṭheo lai tiah zumhnak ka nei. Na biahalmi cungah lawmhnak tampi kan nei. Sullam cu hal awk hmanh kan rak theih lomi kha na kan halpiak tikah kanmah cio zong kha kan rak i hlawk timi te kha kha in van langhter ka duh i ka pa hika zawn te ah khan te biahalnak nan duhmi te kha comment ah khan zaangfah tein vun ṭial te u law kan vun hal pah lai le hika zawn ah nizan i na kan cawnpiakmi te ah khan hi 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 ngakchia biahal zong lo lai nain phundang ruat loin leh awk a ṭhat le ka let te le te a pum kalati chung khan te kalati dal hlei dal ruk a donghnak te kha si ko dal ruk cang riatnak kha te a pum saduhnak lo ah atu ahcun thihnak kha a zun lai ti si thlarau lo ah atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai ti si hika zawn te ah hin atu i hi a buak tlak in kalati na kan cawnpiak mi chung ah hin khamhnak kha a tlau lo ti kha le cawnpiak kan si cun le khamhmi teh an tlau kho maw? Cun zei ruang ah dah khamh ciami minung ah hin Paul nih hin hnangam tein um lo hin he tiah a ven hna maw? An tlau sual lai ti cu a phan hnga. Cun kanmah khamh ciami minung hi teh zeitin hin dah te kan kan ven ning si lai. Hi te hi hika zawn te ah hin a pum saduhnak lo atu ahcun timi pawl hi khamh ciami pawl cu an si cu si lo ah khamh rih lomi minung hi dah an si thihnak kha ti caah hika zawn te ha sau deuh in van in hal ning law Johan dal thum chungah khin vai thlahmi fapa Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha a pek cu caah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai ti si le hika zawn ah hin zungzal nunnak an ngei lai timi ah hin kan cun anih cu a thi lai ti si cu mu kha caah khan zungzal nunnak an ngei lai ti si lo caah khan thlarau lo ah atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai ti si caah thlarau lo atu lawng ah hin zungzal nunnak kha pek ding kha a lo caah khan te hika zawn Bible cal ca te le Johan dal thum cang 16 cang 17 ei pehtlaihnak te kha zaangfah tein na kan chim kho hnga maw fiang deuh tein? A ṭha ngaingai na halmi hi sia kan cawn lio zongah khan hika hi kan hei lantak i zeiruangah tiah cun a cung cang ruknak khan cang ruknak kha biapi ngai a kan ruai. Zeicahtiah Khrihfa phung cawnpiak a simi tiah Lai Baibal Thiang nih a ti mu. Bia cawnpiak a simi hna nih khan cawnpiaktu sinah a ngeimi thil ṭha vialte kha hrawmh ve seh. Hlenmi si hlah u. Pathian cu nihsawh phung a si lo. Mi nih a tuh bangin a zun te ko lai. Kha kha caang ruk he aa pehtlai mi thil si. Cucaah cun na halmi caang riat i thisa lo ah tutu nih thisa thihnak a zun lai i thlarau lo tutu nih cun thlarau nih nunnak a zun lai timi hi a cung caang ruk he aa pehtlai lengmang mi si i a umtuning taktak cu Galati ram i Judaizer pawl nih zeidah an cawnpiak? Cuarpartan. Thi, thisa si. Cuarpar cu khuadei dah um? Thisa a si. Thisa bak kha si cu. Cuarpar cu kan theih bantuk in kan zunzunnak kha si ko ve, kan zunzunnak par te kha si cu mu. Kha thisa si. Kha thisa lo ah nan tu a si ahcun thisa thihnak lo cu zeidah nan zun lai? Kha hna pawl kha nan bawmh hna si ahcun nan zun dingmi cu thihnak lo cu zeihmanh um lo. Zeicah? Cuarpartan cu nawlbia si. Nawlbia cu zei? Na zulh khawh le na nung lai, na zulh khawh lo le zei? Na thi lai. Asiah Pathian min hmuh a tling lak la zulh khawh min um maw? Um hlah. An um lo zei zei si lai? An thi ko lai. Cucaah kha cuarpartan thisa a cawnpiaktu hna kha nan bawmh hna i kha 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 nan chawva hna nan pek a si ahcun thihnak dah ti lo zun ding pakhat hmanh nan nei lo. Thi salo an an tuhmi si. Khakha a chim duh takmi si Paul chim duhmi cu. Kha hna pawl kha bawm hrimhrim hna lo ti kha a cawnpiak duhmi si. Cucaah a tanglei thlarau lei ah thlarau lo a tuhmi cu zei? Atu i Jesuh Khrih velngeihnak thawngṭha kan phuanmi hi thlarau lo cu si. Cu thawngṭha nih cun zungzal nunnak a pek. Mah kha ka ah khan nan ngeihmi chawva zong siseh, nan thazaang zong siseh nan pek lai. Thlarau lo ah nan tuh lai. Kha nan tuh tikah cun zeidah chok lai? Kan thih tikah van kan kai tikah kan ṭuan man kha kan hmuh bak lai. Cucaah caang kuanak kha zeidah a ṭial? Cuticun thil ṭha tuah kha neng hlah usih. Kan i thlahdorh lo si ahcun zei? Kan ṭuan man cu a caan te ah kan zun bak lai. Mah khakha reward timi bak si cu. Reward timi cu ṭuan man ka si. Cucaah hlan nih khan felten ka chimmi cu Laimi nih kan thleidan dingmi kan thleidan khawh lomi pakhat cu khamhnak hi reward bantuk ah kan ruah. Mu. Zeicah khamhnak hmu dingin kan i zuam i cuticun kan i zuamnak nih a va tlin te i khamhnak hi kan hmuh si ahcun reward tuan man hmuh ding bantuk ah kan i ruah cang. Khakha Kawl holh kan i hlan i laksawng an ti. Oh. Vawlei cung i tlik zuamnak maw zei maw pakhat khat thil an i zuamnak ah laksawng a hmumi paoh khi zeidah a si? Hmuh awkah an tlak ruangah laksawng an pek hna. Kha bantukin khamhnak hi i zuam i hmuh awk tlak kan va si te si le va hmuh ding ah kan ruah. Kha khamhnak hi reward ah kan ruah sual. Reward a si lo. Khamhnak zeidah a si? Free gift. Free gift. Ai tlak ruangah si loin ai tlak lo bu in zaangfahnak hi pekmi si. A laknak dingah khan zeihmanh a latu nih a pekmi um lo. A min ah free gift a si bantukin a man lo i pekmi si ban man lo in kan lak cang kan co kha kha free gift a si. Cu free gift kan co hnu ah khamh kan si hnu ah a kan khamhtu Jesuh caah a rian kan ṭuan a nawl pek si. Jesuh nih nawl pek zeidah si? Vawlei vialte kal u law sermi vialte sinah thawngṭha bia phuang u. Cu kan comi thawngṭha cu midang nih co ve hna seh timi kha a rian kha kan ṭuan. Cheukhat nih bia nan chim, cheukhat nih thla an cam, cheukhat nih kan thil pek in an pe, peknak in Bawipa rian an ṭuan. Kha peknak in Bawipa rian an ṭuanmi kha thlarau lo ah an tuhmi cu si. Khakha ni ni khat ah van an phak tikah zei an zun bak te lai. An ṭuan man kha pek ding. Cucu Biathlam dal 20 le dal hnih Jesuh nih a ti ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip an rian ṭuannak bangin pek awk laksawng timi kha reward ka kut a um. An ṭuanmi he aa tlak bakin laksawng ka pek hna lai. Cucu hika Galati cakuat hi dal ruk a donghnak le Paul nih a hmanmi si. Philh hrimhrim lo. Cucaah thisa lo a timi cu zei? Kha Judaizer pawl nih an thisa cuarpar an tanmi kha mah kha lo ah khan nan tuah si ahcun thihnak lo cu zeihmanh nan zun lai lo zeicah nawlbia cu thihnak chuahpimi si chiatsernak si cucaah kha thisa lo ah khan tuh hlah u mu thlarau lo tu ah khan nan tuh la ti kha hika i a chim duh tak mi si ti van theipi kha a biapi ngaingai si kan cawn lio ah hin a caan caan ahcun A biapi ngai bia kan kaltak caan zong hi um. Cawnnak si bantukin caan karlak i kan cawn tikah hin kan lanhtak sualmi hna um i nan van hal i atu hi a lehnak caan kan van hmuh i a ṭha ngaingai. Cucaah hika thisa lo timi le thlarau lo timi hi atu na van halnak ah thlarau nunnak kan co cang i khamhnak kan co cang i a va lo ṭhan kho va thi ṭhan kho timi cu kan khamhnak a tlau kho maw tiah khan nan ruah sual a si ahcun kha he khan samzai ngaw hmanh aa pehtlai lo hi Bible hi. Hika Bible i thisa lo a timi hi ka van nolh ṭhan lai mu. Judaizer pawl nih thisa cuarpar tannak kong an chim caah khakha thisa lo cu si. Paul nih a chimmi cu thisa lo si loin thlarau lo a si i cucu zaangfahnak khamhnak thawngṭha kha si. Cuka lei ah cun nan thazaang kha chuah u law khaka lei ah khan ṭuan u law kha thlarau lo ah khan ṭuan u. Thisa lo ah khan ṭuan hrimhrim hlah u. Thisa cuarpar tannak nawlbia zulhnak timi ah khan kal hrimhrim lo. Kha kha cu thisa lo a si kha ti kha a chim duhmi si i zeikhom man siseh zungzal nunnak kan comi hi a min hmanh ah zungzal nunnak si. Kanmah lei kam i kan tuahmi samzai ngaw hmanh aa tel lo. Free gift a si. Cucu grace timi Mirang holh kha unmerited favor. Maw? Cu sullam cu zei? Co awk kha aa tlakmi a si lo bu tein zaangfah chomi cotermi si. Cu kan comi cu zungzal caah a si. Khakha kan tuahmi kha samzai ngaw hmanh ai tel lo caah kan comi hi kan tuahmi ai tel lo caah a tlaunak zong ah hin kan tuahmi ai tel lo. Kan hmuhnak ah kan tuahmi ai tel lo. A tlaunak ding zong kan tuahmi ai tel lo. Amah belte cu mah kha free gift kan co hnu ah cu free gift a kan petu pa duh ning in kan um lo ahcun a chimhhrinnak tu kan tong lengmang. Pa nih fa cu a chimhhrin tawn ti Hebrew cakuat kan cawn cang kha. Hebrew dal 12 ah. Fa vialte nih an tonmi chimhhrinnak kha nan ton lo ahcun fa tak si loin lakfa nan si tinak si. Cucaah Pathian fa kan si hnu ah zungzal nunnak kan co hnu ah kan Pathian duh ning in leicung ah kan nun lo sual i kan thisa duhnak hna, hakkauhnak hna nih pumsa duhnak hna nih a kan tei sual i kha chung kan um si ahcun thlarau lei kan pa nih a kan chimhhrin i ziaitin ka fa na um tiah fakpi a kan chimhhrin caan zong um. Khakha zei ruangah kan tlau lo ti hmelchunhnak ka si. Pathian nih a fa caah a kan duh rih ko ee ti langhnak kha a si caah kha tlau le tlau lo kha cu zeikhom selaw phundang a si caah khan hi Hebrew dal ruk i thlarau lo le thisa lo timi he cun pehtlaihnak a nei hrim hrim lo timi kha kan theih a herh ngaingai mi si. Si, kai lawm taktak. A fiang bak. Mah kha ca he me kha te kha cawn a herhnak cu si ka pa. Kan cawn lo ahcun kan then cu aw. Si. Then cu a sullam cu hi bantuk te hi kan chinchiah kho ngai cu mu. Nain a cung hi kan lo ah khan cun kha Judaizer pawl nih an va tuahmi ti salo timi kha kan van peh lo ah khan cun a Bible ca bak lo kan lak Johan thawngṭha kan van komh tikah khan khi ai match ti lo ti lo kha ca khan sila ah kai lawm se a dang cio zong kha nan lawm cio theo lai ti a zumnak ka nei le atu nai te ah khan zingdawt pa nih an halmi te kha keimah zong i ka sia her a cung dawt pa nih an halmi te kha ka sia her ngai mi si le zei ruang dah Pathian nih van le vawlei a rak ser lio ah khan vanmi kha a ser chin hnga maw timi biahalnak a neih ti si ahcun vawlei hi a ser le a ser lio hin sual ai thok rih lo ti si cu mu Adam sin ah hin mu Adam sin lawng ah sual ai thok ti si sihmanhsehlaw kha ah khan sual kha rak i thok diam cang Satan kha rak ser si diam cang ti si cu kha caah khan an halnak kha si le ka hin a ruang a van pehmi cu Satan kha vawlei vawlei ah minung ser hlan ah a um cang ti a si caah khan fiang deuh in theih ka duh ko ee ti kha si le a chim duhnak he keimah nih ka zumhnak ah sual cu rak um cang ko ṭung vawlei le a ser a ser lio ah khan a ser rih khi zei ka ti lai kha lio a ser hna lo a si si ahcun zeitindah sualnak kha zeitindah vawlei ah khan hong luh ne zeitik lio hrawnghrang hin dah a rak ti hnga ti kha si le na rak leh ciami khan ai tong ko rua ka ti van leh ṭhan awk ma Biathlam dal 12 kha kan zoh tikah biaphuan ti ding kha biathlam an rak ti. Cuka kan hmuhmi cu tang sarihnak in kan rel i caang kua tiang kha van rel law zaangfahnak tein. Cun van ah khin raldohnak a um. Michael le a vancungmi hna hna nih khan limkeng cu an doh i limkeng nih cun a vancungmi hna he a rak doh ve hna. Sihmanhsehlaw limkeng cu a sung i amah le a vancungmi hna cu van ah umnak nawl an ngei ti lo. Limkeng nganpi cu lengah an hlonh. Cu limkeng cu rul pitar, khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hleng dihtu hna kha a si. Amah cu a vancungmi vialte hna he vawlei ah an thlak hna. Ah, zohhmanh u. Hika Baibal ah hin van ah raldohnak a rak um. Mah hihi Satan timi a min hram ai bunhnak zong a si ti kha kan theih a herh ngaingai. A ngaingai ti ahcun Satan timi hi a min hmasa cu deirel arfi ti a si. A min zong aa dawh i amah zong hi aa dawh i. Cucu vancungmi vialte uktu dingah Pathian nih a sermi a rak si i deirel arfi ceu a rak si. Asinain a ukmi vancungmi hna lakah khan amah lei a ṭangmi party kha a form i cuticun vancungmi a cheu kha Mikhael lei ah an ṭang i cuticun an rak i do vancung ah. Cu an rak i do tikah cun mah kha Satan le a vancungmi kha an sungh tikah vawlei ah thlak an si ti kha Baibal nih a chim i cu vawlei thlak a si hnu ah Satan cu aa cinat kho hrimhrim lo i van ah va kai i ral va doh ding ah le si kho ti lo. Cu ruangah zeidah a tuah ti ahcun Pathian nih amah he aa lo in minung a ser timi kha a theih tikah Eden dum ah a va kal i cu Evi le Adam cu va hlen i amah minung ah ser kha timh cang. Van ah a sungh cang nain cucaah cun Eden dum ah a va kal tikah cun minung kha hlen khawh ai. Evi kha hlen khawh cang. Cuticun a tinhmi cu zei? Kha minung a hlenmi kha tinhmi cu sertu Pathian lungthin fahter kha si. Kha minung kha Satan nih amah innchungkhar ah a luhpi tikah cucaah Pathian zong kha a lung a fak tuk i Genesis dal thum kan cawn lio kha philh hlah u. Dal thum caang riat ah Lai Baibal thiang ah cu ni zanlei sang ah cu ni a timi cu an thih ni bak ah Pathian he an i ṭhen ni bak ah ei lo ding then ei ni bak ah Pathian cu van khualipi kaltak in khuazei dah rat vawlei ah khuazei hmun ah Adam an tlaunak hmun bak ah a rak kawl ṭhan. Cucu Pathian nih a minung a sermi a minung cu a philh kho hrimhrim lo i Salm cauk ah kan, kan rel cang kha. Minung hi zeidah a si i na hnak kar ah na tenh? Hnak kar tenh timi cu philh khawh bak lo tinak. Cu ruangah cun Pathian nih a sermi minung a rak kawlnak a si. Adam a rak kawl ṭhannak. Cucu nizan zong ah kan cawng i atu i Hakha Tahan ah kan crusade ah khan biatak te nizan ah kan van cawng i kan hmuhmi cu aa khuaruahhar taktak si. Khrihfabu kip fonh kan si cu mu tutan kan crusade hi. Pastor zong paruk an um. Evangelist zong paruk hrawng an um. Khrihfa upa zong ka bu kip kan ting. Kan van cawn tikah an hmuhmi cu vawlei cungah a hrin ṭhan hmasa bik cu Adam le Evi an si timi kan van cawng i vailamtahnak Jesuh thisen a luangmi thawng i khamhnak a hmu hmasa bik cu Evi le Adam a si timi kha kan hun cawn taktak tikah cun minung hi zakhat reng lo kan si. Kan khuaruah a har, an khuaruah a har ti. Zeicah Bible hi cawn a rak herh mu ti kha atu hi an van hngalh i nizan ah capo biatak deuh an chim tawnmi cu aw kan Laimi pastor lakah le evangelist lakah Evi le Adam hell a kaltertu vialte kha tin an si lai. Mah hi biatak hi cawng ve na selaw zeitin nan ruah lai ti kha a si. Cucaah cun nan halmi hi a Satan cu vanmi uktu ding ah Pathian sermi si. Asinain a lung a puam i Pathian nih a sinak hmun a chiahmi kha a lung a tling ti lo i a sinak hmun nak hi sang deuh ah cu zei Pathian dirhmun kha va cuh kha timh cang i party a form i a van doh hna tikah vawlei an thlak i khakha a min ah Satan ti ai thoknak si. Kha hlan paoh kha cu a min hi Derel arfi ceu si ai dawh tuk. Asinain Pathian a van ralchanh tikah a min an van then i Satan. Satan sullam cu zei? Ralchanhtu tinak si. Ralchanhtu tinak a si. Cucu a Pathian le vanmi a tei lo caah khan Pathian nih amah he aa lo in a sermi minung tu kha va hlen i a ta siter kha a timhmi si. Nihin ni tiang in si ko. Nihin ni tiang ah Satan nih Pathian cu a doh a tei kho ti lo nain minung tu cu a kan hlen cuahmah ko hi. Atu zong ah hin US a ummi kan Laimi tam deuh cu Satan nih a hlenmi an cang. Hlen thluahmah. Ṭihnung taktak. Cu ruangah kha kha thil umtuning a si ti kan theih a herh i Satan zong Pathian sermi si. Vancungmi uktu si. Van ah raldohnak a rak um timi kha Bible a fel tein a kan chim. Van ah a sung, lei ah a awngmin, Eden dum ah awngmin cang. Asinain zeidah khoi zeidah sung ṭhan Satan kha? Calvary vailam. Pathian Pathian nih a fapa Jesuh a rak thlah tikah Jesuh he crusade an rak neihnak ah khan mah thaidal li cang khat in cang hlei khat tiang ah a sung cik cek ṭhan i cu hnu ah vailamtahnak ah Jesuh nih rul lu bak kha rulpi a ti lengmang kha rul lu bak kha vailamtahnak ah a den a sung. Cu ruangah nang le kei nih hin Pathian fa sinak ro kan co khawhnak zong a si ti kan theih a herh ngai si. Kan lawm tuk ka pa. Vaya mah kha te he kan kan kal lio te ah khan mu Genesis dal thum cang hlei nga chung te te Eve Eve kha Pathian nih vai zei ka ti lai bia rak kammi te kha Satan le Eve mu rulpi le Eve bia a rak hrenmi kha khi zei ka ti la na hi nu chung na chuakmi tefa nih khan na lu kha an rial lai ti si le kha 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 kanmah he kan na pe kan na patat lomi kha a lo le Jesuh Khrih le Satan kha atu na van chim bantuk khan vailam ah a lu kha a rial ti si le kha tikah khan teh atu ah cawnpiaknak ah hin le Jesuh Khrih zumhnak lawng lawng he zungzal nunnak hmuhnak ding khi soi tikah khan kha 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 a zum lomi hi te. Cucaah cun pei hell timi hi hell mei meitili lake of fire timi hi Pathian nih aho ca dah a ser? Zum lo tu ca a ser lo. Zum lo tu ca a ser lo. Minung ca ser lo. Lake of Fire cu Satan le kha vancungmi party a form i kha a vancungmi hna caah sermi si ti kha Matthai 25 41 kan mu. Khuachia le a vancungmi hna caah sermi zungzal a mit lomi hell meh ka kaltak ko ti hna. Minung caah sermi a si hrimhrim lo. Satan le a vancungmi hna umnak caah sermi si. Asinain cuka cun minung cu zeiruang dah kal? Ha. Zeiruang dah kal? Kan ti cu. Cuka chungin a khamhtu Jesuh a zum lo ruang a si. A zumh lonak nih khan a kaltermi si. Pathian nih a kaltermi zong si lo. Pathian nih minung hell ah a thla bal lo. Pathian cu minung hell ah a thlatu si loin hell chungin minung a khamhtu Pathian a si. Asinain minung kha zei ruang dah hell ah a kal? Amah umnak ding zong a si lomi Satan umnak ding a sermi hell ah zei ruang dah a kal? Pathian nih a khamhnak thawngṭha kha a thei ko nain a cohlan duh lo caah a si. A zumh duh lo caah a si. Zumh lonak nih khan zum lotu kha hell ah a thlak. Pathian nih a thla lo. Kan zumh lonak nih hin a zum lotu kha hell ah a thlak. Pathian thlak men si lo. Cucu kan theih. Zeicah? Pathian nih minung a rak ser lio ah amah he aa lo in a sernak lakah Pathian kan lo timi lakah hin a zeicem dah kan lawhnak pakhat kan ti si ahcun duhthimnak choice ngei ding in a rak kan ser. Kha kan duhthimnak choice kha Pathian nih aana in maw by force in kan duhthimnak a tlai le bal lo i a ngaingai te Satan zong nih minung duhthimnak hi by force aana in a tlai kho hlei lo. A bawi bikmi cu kanmah duhthim. Kha ruangah khan si. Cucu kan theih peng a herhmi si ca. Kan duhthimnak mangin zeidah kan thim lai? Kan chai nunnak a petu Jesuh maw kan thim lai? Asilole cu Jesuh cu maw kan hnon lai? Kan thim lo te kan hnon tinak si. A kha. Hell le van kan kal khawhnak kan duh thimnak ah za ah za ai thummi si. Rul lu cu rial cang. Vailam ah rial bak cang, a tei cang. Asinain khakha mi nih a theih i a cohlan duh lo a si ahcun a ca sullam a nei ti lo. Mi nih a theih a cohlan ahcun zeitluk dah sullam a nei. Cucaah final decision timi cu minung ah a um ti kan theih a herh ngai. Amen, amen. A ṭha tuk ka pa. Fiang tuk, fiang tuk. Vei ah bet khi zei ka ti la. Uh, kanmah tuahsernak pakhat mah i tel lo timi ruang khan kha bantuk te kha van rat caan tawn te khan te kan zum ruangah timi zong kha cheukhat nih cun vancung kan kai cio tikah ka zumh na ti tikah cun Jesuh Khrih credit pe lo in nangmah le nangmah credit nei pe ti tiang hna kha a chimmi kan um ve te. Te ti awk a ṭha tuk a fiang ngai ngai. Hika cun hin Stanley Van Biak Lian Stanley Van Biak Lian hi ka kawipa si. Ani nih hin ka hin bia a vun kan hal bia a vun in hal le mi te le awk ṭhat ahcun kan pa Dr. Hre Kio nih Adam sualnak ruangah thihnak a tlung. Cun vawleicung mi kan sual tuk ruangah thihnak a tlung. Cun misual kanmah hi thi dingmi a thi dingmi a kan khamh i amah a thi. Kanmah caah Jesuh Khrih a thi ti. Cun le uh, si mah kha thihnak phun thum timi hi a sullam cu kai fiang deuh lo nain thihnak hi voi thum a tlung timi hi a kan chim kho hnga maw ti sile thihnak hi kan pa Dr. Hre nin phun thum in chim seh la dawh kai palh sual ahcun ka ngaithiam u law kha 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 a biahalnak zong hi ka fiang tuk lo le ca hi cikdot voi thum in a ṭial le te ka hin ma kha thihnak hi phun thum a um ti dawh si le ma kha phun thum kha zeitin dah si a kan chim kho hnga maw ti si ka pa. Ti ngakchia high school a chimmi si ko ma kha theih ka herh ngai ngai ti. A ṭha ngai ngai. Dr. Hre Kio nih a chim timi kha Bible a si ahcun a ṭha ko. Mu. Cun hmailei zongah rual nih a chim nan ti zongah Bible ning a si maw ti kha a biapi zungzal. Mi zei an chim zongah Bible ning a si maw ti kha a biapi ngai mi si. I ṭha tein kan cawn i kan theih a herhmi cu atu ah an halmi kha a si. Baibal nih hin thihnak phun thum a chim i nunnak zong phun thum a chim. Cucu philh lo ding si. Baibal nih thihnak phun thum a chim. Cu thihnak phun thum lakah a phun khatnak cu thlarau lei thihnak a si. Mirang holh in spiritual death. Thlarau lei thihnak a si. Cucu zeidah a si? Adam kha thei a ei ni bak ah Baibal nih na ei ahcun na ei ni lila ah na thi lai. Na ei ni hrimhrim ah na thi lai a ti caah Adam cu a ei ni bak ah a thi. Pathian bia tlolh lo a ei ni bak a thi ko. Asinain Adam kha phum a thi maw? Thi hlah. A thlarau teh thi maw? Thi hlah. A pum zong a thi lo, a thlarau zong a thi lo nain zeidah a thi? Thlarau lei in a thi. Khakha spiritual death. Cucaah cun kha death timi thih timi kha Bible biafang theology word ahcun zeidah a si? Death mean separate. Thih sullam cu i ṭhen a si. Zohmanh u, kan taksa thi tikah a thimi kan taksa le kan thlarau ai ṭhen kha separate. Cun zei kan taksa thi tikah a hawi dah kan i ṭhen? Taksa i a nung rihmi he kan i ṭhen bak. Ruat hmanh u. Thih cu ṭhen a si. Adam cu kha ni ah khan thlarau lei in a thi. Zeiruangah thlarau lei cu? Pathian cu thlarau si. Ha. Bible nih Pathian cu thlarau si. Cucaah Adam kha thlarau lei in a thi timi cu a Pathian he separate an i ṭhen bak. Thlarau lei thihnak si. Cucu Jesuh nih a nun lio a rak chimmi kha mipa pakhat nih ka pa thi i kan vui ta lai a ti lio Jesuh nih aw si tak a ti hrimhrim lo. Thi cu zeidang he aa lawh lo cu ta kan va vui ta lai keimah zong ka ra lai kan vui ta lai mu a ti hrimhrim lo. Jesuh nih lu mu zi hi voikhat man a hmang bal lo ka ti tawn mi si. Jesuh nih lu mu zi a thiam lo si lo a thei lo zong si lo a hmang bal lo. Laimi Khrihfa cu lu hmuh zi nih a kan tei tuk i biakinn chung tiang in pulpit tiang in lu hmuh zi kan hmang. Zarhpi zing pum hna pulpit cung bakin ani nih a kan pumpi ani nih a kan pumpi tiah minung min hna kan chim lengmang cu khi lu hmuh zi si. Biakinn chungah minung min chimnak hmun zong si lo, minung le minung i thangṭhatnak hmun si lo. Lu hmuh zi si khi. Le Jesuh nih lu hmuh zi voi khat hmanh hmang lo. Ah, Jesuh nih zei ti? Kha mi pa kha zei ti? Mithi cu mithi nih vui ko hna seh. Ra law ka zul ko. Mithi le mithi zeitin an i vui khawh? A pa cu a taksa thi. A vuitu cu an taksa thi lo. A thi lo caah an vui khawh cu, thlan an cawh khawh cu. A ruak kua zawntu cu an thi rimrim lo cu teh. Asinain Jesuh chim ning te ahcun an vuimi zong mithi, a vuitu zong mithi. Mithi le mithi an i vui ko cu teh. Kha. Bible nih hin thihnak phun thum a cawnpiak i nunnak zong phun thum a cawnpiak. Cucaah Dr. Hre Kio nih a chimmi cu Bible chim ning a si ahcun a hmaan. Bible chim ning a si lo cun a hmaan lai lo. Dr. Hre Kio chimmi a si ruangah hmaan ding a ruat lo. Keimah nih ka chimmi a si ruangah hmaan ding a ruat hrimhrim lo mu. Midang an chimmi zong a hmaanmi a ruat lo. A hmaanmi cu Bible lawng si. Bible nih thlarau lei thihnak a chim. Adam cu hei ei ni bak ah thlarau lei na thi. Cu hnu ah kum 930 a si tikah a zei thi? Taksa. A taksa a thi kha. Asinain a taksa thi nain a thlarau cu Adam kha thi ding a thlarau cu van ah kai. A thlarau tu cu hell a kal bak lo. Le cuticun Adam kha a hrin ṭhan lomi hei si sehlaw, khamnak hmu lomi si sehlaw, kum 930 a taksa thi ah khan a thlarau zong kha zungzal hell mei ah a thi lai i cucu Bible nih thihnak phun thum eternal death Death means separate. Eternal separation no, from God. Pathian he zungzal i tong kho ti lo dingin hell ah kal lai. Khakha thi a voi thumnak Bible chimmi si. Cudah chinchiah a voi khatnak cu thlarau lei thihnak. Atu ah hrin ṭhan lomi vialte cu thlarau lei an thi. Pastor a si zongah hrin ṭhan lomi si cun thlarau lei a thimi si ko. Evangelist si zongah hrin ṭhan lo thlarau lei a thimi si ko. Pakhat. Ni nikhat cu a taksa a thi te lai. Pahnih. A hrin ṭhan lo ahcun a taksa thi rualrual in a thlarau kha zungzal thihnak eternal death ah a thlarau hell meh a kal te lai. Kha thihnak phun thum Bible nih cawnpiak. Nunnak zong phun thum um. Zai pakhatnak cu taksa in leicung i kan nunnak hi hi physical life taksa in atu ah kan nung. Zumtu zong zumlotu zong mi zei paoh nung ko. Nunnak pakhat. Pahnihnak nunnak cu zei? Zumtu cu thlarau ah a hrin ṭhanmi cu zei? Thlarau nunnak kan nei cang. Zungzal nunnak kan nei. Thlarau lei nunnak spiritual life kha tuah ka nei cang. Kei zong Pathian zaangfahnak in thlarau lei ka nung cang hi. Ni nikhat ah ka taksa a thi tikah ka chung i a nungmi zungzal i thlarau nunnak ka neihmi hi zungzal hmun van ka phan lai i mah khikhi ah khin cun taksa nunnak he kop kem ti loin fonh chih ti loin thlarau taksa in zungzal ka nung ṭhan lai. Cucu nunnak phun thumnak si. Nunnak zong phun thum a um, thihnak zong phun thum a um. Cucu Bible nih fel tein a chimmi si ti kan theih a herh tak takmi a si ti kha Bible cawnpiak si. Te kan lawm tuk pa. Ah biahalnak ha van kai thluahmah le vei ah a pakhat tu na van chimnak chung te khan te zumhnak in vanram kai khawh a si ko Lian Vung nih a halmi si le zumhnak in vanram kai khawh a si ko i hrin ṭhan hi a herh ti lomi a lo ngai i a herhmi zong a lo fawn a herhmi zong a lo fawn aa khat maw khat lo zaangfah tein na kan hrilh piah kho hnga maw ti. Cucaah cun Johan dal thum kan cawn tikah a fiang te lai. Tha tha tha. Ka hin Pa Lian Vung zong kha Johan Johan he atu thaizing le in Johan he kan kal la le tha tein ngai rak i te ko ne. Ka zon he ka Johan dal thum kan phak tikah cun atu biahalnak kha a fiang bak lai. Hrin ṭhan timi le zumh timi hi zei set dah si timi kha Johan dal thum kan cawn tikah fiang te rak hngak ko mu. Siselaw, siselaw. Si, ka hin ka pa nih hngak a kan ti ahcun hngah ve hau le mu, a nawl ngeih ve hau le. Ka hin a ka nu pa Lian Vung zong kha hngah khawh rak i zuam te ko tiah zaangfah nawl ka van in duh. Ka hin Ṭhaluai Zathang nan min kha a rel kai pelh sual cun ka ngaithiam law. Ṭhaluai Zathang nih biahalnak a tuahmi cu RCM nih Bawipa Jesuh zuk hmai i an kun i ti hiti an kunmi khi biak ma si maw biak a lo ngai le ma khi khi zeitin dah a ruah ti si na ruahnak nangmah na oh. zuk a biami man an ser bak mi oh idol idol bak a lo cu an ser an ser mi pi khi si tikah khin te Bawipa Jesuh Cucaah cun pei India ram Bible siang ka kai lio ah hin kan saya te nih Lelazi ah va kal u tiah an kan fial i Pune kan sianginn umnak hi Pune khuapi a si. Cu Pune ah cun RCM biakinn a um i RCM biakinn chungah khan zuk milem an an biakinn tung vialte kha milem lawngte rak si. Khakha Hindu pawl nih kanmah lawng milem bia nan kan ti, nannih zong milem nan bia ve an ti hna RCM pawl kha. Cucu kan sate pawl nih lehla zi va kal u an kan ti an kan thlah i kan va kal i RCM biakinn chungah cun kan va lut ciammam i an biakinn tung vialte ah hin milem a um milem timi cu minung lem taktak kha anih cu hlan lio i an mit minthang pawl lem kha rak um khakha kan va lut i zohhmanh u hi mah hi ruangah hin Hindu pawl nih kanmah lawng milem bia nan kan ruat nan nih zong milem nan biakinn a um nan ser ve tiah an tinak kha si. Zeikhom man sehla mu ah Khrihfabu kong i hal hi cu i ralrin deuh ca hau ko ve. Zei ruangah dah RCM in kan chuak kan ti ahcun kha ruangah a sinak zong kho. Zeicah Peter cakuat pakhatnak dal khat caang rian ah khan zeidah um kha? Jesuh cu nan hmu na loin nan bia. Amah cu nan hmu lo nain nan dawt ee. Oh. Jesuh nih Thomas sinah zeidah chim kha? Thomas, nang cu ka kut ka ke thir khenhnak na hmuh i na kut dong in ka hnak fen chunnak na ka sawh i cu ruangah na zum. Ngai hmanh kan chimh lai. Hmu loin a ka zumtu nih thluachuahnak tam deuh a co te lai. Nangmah nak i thluachuah tam deuh a cotu ding cu zei? A ka hmu lo nain a ka zumtu an si lai. Cucaah Paul nih Korin cakuat pahnihnak dal nga zeidah ṭial kha? Mirang holh bakin maw zei si? We walk by faith, not by, not by sight. Sight mithmuh in kan kal lo ee. Jesuh cu kan hmu la lo te kan zumh cu. Cucaah pei Jesuh nih Thomas sinah nang cu na ka hmu na ka zumh. A ka hmu lo i a ka zum tu kha thluachuah hmu deuh lai. Cucaah cun kannih Protestant nih cun Jesuh hmanthlak zong kan zum lo. A lem an sermi zong kan zum lo. A hmai zong ah kan kun fawn lo. Zeicah? Hmuh lomi Jesuh kan zum. Hmuh lomi Jesuh kan bia. Hmuh lomi Jesuh kan dawt. Ni ni khat belte ah zei kan hmuh te lai. Atu ahcun hmu lo buin kan biak mi si. Ti kha thei usih law arsiam pawl nih an hei hmu an hei kun zong ah khin biapi ah cun ruat lem hlah mu. Bible nih biapi ah ruat timi kha kan theih herh i mi biaknak va soi belte cu ṭha lo rak ti ve ko hna seh. Kan nih cu Bible ning tein kan kal. Tha tu ka pa, ka hen cung dawt pa, atu na bia halmi kha ka pa nih a van lehmi khan ai tal. Ni ni khat khat ah kan hmuh te la ti sile. Vancung khua kan kai tikah hin Pa Pathian zong kan hmuh lai, Jesuh Khrih zong hi amah nawl sala cu hmuhnak nawl a kan pek te lai zumhnak ka nei. E kha kha kan ngakchiat lio ah khan ka pa kanmah baptist zong khi kum thar hei ti bantuk centenary hei ti bantuk ah khin thlacamnak khaan fate ser i Jesuh hmanthlak chiah i thlacam kha kan rak hmang le ka ka tuak ngai kan upat hnu ah hin mu Pathian bia kan van rel tikah a hmanthlak zong a chia lo ti si mu ma cun a zultu 12 hmanh nih khan zei ka ti la ai lang tikah khan an thei lengmang lo le kha ta khan si le a mui hi ai thu ti nak kha lang ngai le ma kha a tha ngai e si mi mi biaknak zu soi kha cu ti tit mi hna si lo ah khan kan e pel la le tha tuk ko vaya kan nu i kalati na kan cawnpiak lio te ah khan da ngai James kha Jesuh Khrih Bawipa Jesuh Khrih naupa James kha Judaizer si na ti le kha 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 a si ma ka sia her ngai le Si. Cucaah cun cucaah cun mei James cakuat khi rel u law zeiti zumhnak lawng si lo e tuahsernak si ti lengmang ko le James nih. Cucaah cun RCM i a rak kan chuahtertu pa Martin Luther nih James cakuat hrilhfiahnak a ṭialmi ahcun zeitin a ṭial ti ahcun capawl cakuat a ti. Capawl cu nan thei ko lo maw? Lailei ah facang an ṭuan dih i a fang vialte kha an lak i buk ah an rawn dih cang i a zeidah a tang? Capawl lawng a tang. Cucaah cun Martin Luther nih a fang a um lomi capawl cakuat ti tiang mun an rak ti cu mu. Cucaah cun Jeim cakuat timi zong khi zei ruangah dah Jeim nih hin nawlbia le tuahsernak khi tluk in a ṭanh kan ti ahcun Jesuh nun lio ah Jesuh a rak zum lotu pa, Jesuh cawnpiaknak zong a rak thei bal lomi pa, anmah Judaism ah fek tuk in a um ruangah Jesuh zong zei rel lo i Jesuh kha va thi zazok seh ti a titu pa si. Asinain ruahlopi ah Pentecost ni hnu ah a hrin ṭhan ve. Pathian dawtnak cu hngalh ko. Asinain a nun lio ah Jesuh cawnpiaknak zong a thei bal lomi, a ngai bal lomi Judah biaknak a um pengmi a si caah kha a thisa kha aa kalpi rih. Jerusalem ah church secretary a ṭuan lio zongah mah kha thisa kha a nei peng i cu ruangah cun Antioch khua i Peter khual a tlawn lio zongah Jeim nih amah cu kal lo nain mi a thlah hna i kha Jeim a thlahmi hna an rat tikah Peter zong nih Jentail mi sinah rawl ei duh ti lo i ai zuk i ruat hmanh. Paul nih zeiti Judah mi lawng an si lo, Barnabas tiang zong in an zuhter. Cu ruangah thawngṭha biatak ah an dir lo ti ka hngalh caah zapi hmaiah Peter cu ka sik. Judaizer, nawlbia le zaangfahnak kemhchih le fonhchih aa tim tun si. Cucaah cun mah hi Jeim hi Judaizer sinak zong a nei ve. Asinain anih cu Judaizer dang he aa lawh lonak cu zei? Cuarpar nan tan lai ti cu a ti ve bak lo kha. Zeicah? Jerusalem Chat Council ah secretary a ṭuan i a ṭialmi kha zei? Cuarpar tannak kong a ṭial duh bak lo i sathi ei hna hlah seh, hngawng dih sa ei hna hlah seh, milem biaknak sai hna hlah seh, nupa sualnak cu tuah hna hlah seh mu a ti i kha an cuarpar i tan hna seh ti kha a ṭial duh ve bak lo. Cu ruangah Jeim hi Judaizer sinak nei hmanh sehlaw Judaizer midang nak cun ai ning ngai mi pa si ti kha hngal usih law amah belte cu Judah biaknak ah Amah hi cheu thum i cheu khat cu a lungthin a um rihmi pa a si ti kan hngalh cu a ṭha ngai mu. Kha cheu thum cheu khat cheu thum cheu hnih cu Khrihfa zaangfahnak si ko. Cheu khat te a Judaizer hi a tang ve rih. Paul cakuat ah Paul nih a ralchanhmi Judaizer pawl cu zei cheu thum cheu hnih si loin cheu khat te si loin zei si mu cheu thum ah hin annih cu cheu hnih kha Judaizer an si cheu khat lawng kha Khrihfa an i tlaihter sawsawh khakha ai dannak si timi tu cu kan theih a herh ngaingai. Te, kan lawm ka pa. Mah kha te kha James hi uh, zei ka ti lai Judaizer a si ma si lo timi te kha kan theih zong kha a biapi tuk le mu. Le atu cheu thum chungah cheu thum chungah cheu khat na ti maw? Oh, cheu thum cheu khat a tang Judaizer kha. Oh, eh. Cheu hnih ka tu pa si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si, oh, kan sia pakhat nih a kan cawnpiaknak ah khan cun Jesuh Khrih zumh hi a biapi baknak a tatte cu Jeim hi si ti si. A naupa Jeim bak a zum lomi bak nih a mit in a hmuh caah khan mu thawhṭhannak ni 40 chung vawlei tlun lio kha a hmuh ve caah khan hi biahalnak pakhat te hin biahalnak hi cu caan kal rang tuk le mu. Hi biahalnak pakhat te lamkaltu dal 20 le dal khat cang 20 le cang ruk te kha si. A hal zong an hal men la. Cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i a thaizing ah i thianhnak phungphai kha a tuahpi hna a ti. Mm. I Jerusalem ah a vong lu kha si le Paul nih James a len ti i tlangtar ah 17nak i a cungah khan tlangtar ah khan Paul nih James a len ti atu i Judaizer pa James kha a va len. Cu dih in cun Jeim nih hin raithawinak hi a tuahter ma si maw? Thei ve hlah Jerusalem ah khan Paul kha a va lut le raithawinak kha a va tuah ti si le thlennak phung kha a va tuah ti si caah khan zeitindah Paul cu hi tluk in Khrihfa a ṭanhmi maw Jesuh Khrih phunglam a ṭanhmi pa nih zeitindah Judah phunglam kha tlangbawi sinah khan va luh riangmang in Jerusalem temple ah khan uh, biaknak phungphai kha a va tuah ṭhan. Hi hi ai thlen hnu kha si tikah khan te Arabian hong kir hnu si cang cu mu hi cu. Yeah. Mm. Okay, man ko. Dal 20 le dal khat zeizat cang zeizat dah halmi ka si kha? Cang 20 le cang ruk. Cang 20 le cang ruk ate. Okay, Mm. ta. Mah hihi fel tein kan theih a herh ngaingaimi thil pakhat cu Paul nih khan Korin cakuat i ca a kuatmi ah a ṭial chihmi cu Judah mi ka lak khawh nakhnga nawlbia tangah a ummi bantukin kaa umter i kha mu Nawlbia tang i a ummi pawl ka lak khawh i ka khamhnak an co khawh nakhnga nawlbia tang i a ummi bantukin kaa umter i. Mah hi tan ah hin zeiruang dah Paul nih kha bantuk raithawinak phung kha a tuah? A sining taktak ahcun a tanglei kan rel tikah khan Jeim nih ruahnak a cheuh. Jeim nih ruahnak a cheuhmi bak cu zeidah a si? Kan rel thluahmah i kan hmuh ko ka te. Mu. Kha na kong hi kan rak theih tikah Jentail mi hna sinah phung na chim ti kan theih i a ṭha ko asinain Judah mi an lung si lo hi mu, an in bawh ko hi mu. Bawh timi cu zei thah an in timh ko hi. Cu ruangah kha thil kha na luat nakhnga mu kha in na luat nakhnga ding caah Judah phung kha tuah ve ko a ti. E si tak a ti ve. A tuah bak ve ko. Kha zei ruangah a pumsa luatnak ding a si. A luat ah zeidah a tuah khawh lai? Khrih thawngṭha kha tampi in a chim khawh dih. An thah ahcun a chim kho ti lai. Khakha a caan caan ah kha thil kha Paul nih a tuah. Cucaah cun Korin cakuat i a ṭialmi Judah mi ka lak khawh nakhnga Judah mi bantukin ka um, Jentail mi ka lak khawh nakhnga Jentail mi bantukin ka um, zeicah Khrih sin i phakpi kha herh ti kha tuah caah hika i a tuahmi hi a sining taktak ahcun tlangbawi pawl nih raithawinak an tuah ti bantuk a si lo. I thianternak phung kha si. Jentail mi hna lakah an um caah a thur cang. Cucaah cun kha i thenhnak kha anmah tein an tuahmi si. Tlangbawi nih an tuahmi si lo. Tlangbawi nih raithawinak an tuahmi si lo. Anmah tein anmah Judah phung ah Jentail mi hna sinah khuasa i rawl ei ti ding i timi an theihmi vialte kha khaka phung chung khan amah le amah te aa thianternak phung a zulhnak si. Lenglei phung thianternak kha aa zulhtermi si. Chunglei thil kha si lo. Chunglei raithawinak kong kha si hrimhrim lo. Lenglei thil i lenglei minung nih an hmui an chonhnak chung i i thianternak kha Paul nih a tuahmi si. Khakha James Judaizer pa Jerusalem i church secretary pa nih ruahnak a cheuh ning i a tuahmi si. Tuah ding zong si ko. Zeicah? Kha lenglei phung an zulhter tikah tam deuh in kau deuh in Pathian rian a ṭuan khawhnak ding a lam a um caah a si timi kha a hngalh caah a tuahmi si ti kha kan theihpi herh ngaingai mi si. Mm. A van laklawh ngai. A ruang cu Peter hna kha zei ka ti lai a vun sik cu aw kha tikah khan atu ah amah vial kha James nih kha a vun forh i a vun tuah. Cun le hika zawn a tang te ah khan Cun biakinn chungah khan a vung lut i i thianhnak caan a dongh tiangin ni zeizat dah a si lai i cu a dongh tikah an caah raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu a va chimh ti si le. Na thianhnak phung hi ni sarih kha si dawh si le maw hika zawn ah 27 zong khan ni sarih kha a dongh deng nawn tikah khin Asia ram in a rami Judah mi tlawmpal hna nih khan Paul kha biakinn chung an tlaih kha Paul kha cu an va tlaihnak pawl kha va si le hei chim duhmi cu tlangbawi kha raithawinak kong hna kha a chim ti kha si caah khan hi phung ning tein maw rai hi a thawi ve timi kha hi te hi a biapi ngaimi cu si le. Oh, a si ngai te ze lo. Tlangbawi pawl nih raithawinak an tuahnak kong kha a chim ti Lai Bible thiang ah. Khuazei zawn set dah si a cang. 26 a tang a tang kha na vun pe ah khan cun a lang ko la. Atu nai kha zat ceu tiang lawng kha ka rel le mu. Ka van rel thluahmah ka van rel thluahmah nik lai mu. Kei ka ṭial Bible. Cuticun a thaizing ah Paul nih annih cu aa kalpi hna i an sinah aa thenh ve kha aa thenh ti si cu mu. An i thenhnak caan a dih cang tiah phuan awkah temple ah a kal i cu caan ah an dihlak cun raithawinak kha tuah ding an si. Cuticun ni sarih a dih lai te ah khan Asia ram i Judah mi hna nih Paul cu temple an ah an hmuh mi zapi kha an fonh hna i an tlaih. An au i Israel mi hna kan bawm u, hi pa hi ramkip i mi vialte sinah minung nawlbia lei in hi in Hi inn thiang chiatnak bia a cawnpiaktu a si. Cu hlei ah Pathian temple ah Greek mi zong kha a luhpi hna i hmunthiang hi a thurter tiah an ti. Hika hin tlangbawi pawl nih timi kha a um lo nain a sining taktak ahcun mah hihi tlangbawi nih raithawinak an tuahmi phun thianternak a si lo. Anmah te cio in Jentail ram ah an um ruangah mithur hnawm ah an ruahmi chung i anmah te i thenhnak phung a si. Raithawinak taktak sathi raithawinak tuah bantuk phun kha si lo. Anmah te cio i an i tuahnak kha si. Khakha a kal ning deuh si dawh si. Si si si. Vaya mah kha translation zong kha si khomi kha si le. Si. Hi hi Paul kha raithawinak a tuah khan cun amah nih khan ter kha sik le sik ve hau ha. Se tha tuk pa. A caan cu a kal thluahmah le a donghnak pakhat tein hi cu hal fawi te si le. Vei hi Job he hotel mi si. Mah kha te kha a donghnak bia kan let di ko seh. Tuzan cu. Job hi aho dah zeitik caan ah dah rak ṭial si aho nih dah a ṭial timi te hi. Si ko. Zeikhom man sel. Zeikhom man sel law hi Job cauk a ṭialtu hi study Bible ka tuahmi ning teng ka rel lai mu. A ṭialtu a fian lo bangin a ṭialnak hmun le caan zong kong zongah a fiang kho ngaingai lo a ti mu. A caan kongah mi tam deuh nih an zumhmi cu Abraham chan ah a rak ummi a si lai ti kha an zumh. Cucaah a thih ah kum 140 hrawng a si tikah Abraham, Isak, Jakob te hna chanmi a si lai ti kha zumh khawh a si. Cun a rumnak kha saṭil in rumnak a si tikah Jakob chanmi a si lai ti kha an zumh. Khana chan i lio i rumnak kha khan aa khatmi si. Asinain a dihdonghnak ahcun khuazei hmun le khuazei caan set ah dah ṭial a si ti kha kan hngalh khawhmi pinlei thil a si. Baibal lakah hin a ṭialtu kan hngalh bak lomi an um. Cu lakah cun Job hi ai tel. Biakam Thar ah ho? Hebrew. Cu ca cun zeikhom man si law kan hngalh khawhmi pinlei thil a si caah Job cauk ṭialtu kan hngal lo ti hi Pathian lawng nih a hngalh timi kha kan theih a herh ngaingaimi si. Ka tu ka pa kan lawm hringhran. Hal awk ca a chuak leng ko lai nain zei kan ti la nangmah kha mah dih hin caan kha pe ding na si ca kan te thaizing lei ah Johan cakuat cawnnak lei kan kal te hna lai i nangmah nih biakawm na duhmi ma cu vun kawm la thla kan campiak la tuzaan cu kan caan kan dihter lai. Biahalnak lehnak caan ṭha kan hmu kan i lawm. Biahalmi vialte hi keimah zong a let khotu ka si lo i Baibal ningin ka hmuh khawh tawk in ka leh. Cucu philh hlah usih law ka thei lomi zong um ṭhiamṭhiam ve ti zong kha nan thei a herh. Minung theihhngalhnak cu ri a nei, limit a nei zungzal. Cucaah cun thlacamnak tu in Baibal he ṭha tein kan kawl, kan zoh kha a herhmi si ti te hna usih law fel tein Baibal i kan leh khawhmi hna kha tuzing ah a biapi taktakmi an si ti kha theihnak nei hna usih law thaizing lei ah Pathian nih caan rem a kan pek si le Thawngṭha Johan kan cawng hna lai i cuka ah Thawngṭha Johan kha a zoh zong rak zoh u law rak rel ve u law cucun Lai Baibal thiang zong ah biahmaiṭhi a neih caah a biahmaiṭhi te hna kha ṭha tein rel na i tim u law cucun Pathian nih rem ti thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Kha si ahcun i thlacamnak te ka van nei ta lai mu. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk. Na bia kongah kan theihthiam lomi biahalnak caan ṭha na kan pek i a lehnak caan ṭha zong kan neih caah hin kan i lawm. Na min kan in thangṭhat i kan theih lomi hna na bia hmangin fel te kan theihnak nih hin na keneh zul dingah thlarau le thazaang thar kan petu can khawh nakhnga tuzing ah na bia ngaitu vialte cungah na thluachuah tlung seh law. Thaizing lei zongah Thawngṭha Johan cauk hi zoh ṭhan kan i tim i cuka zongah nangmah lamhruainak kan herh. Na biatak hngal kho dingin nangmah nih kan bawm hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka ka lo. Pa chun tha tuk lo. Thla hra ka cam pia ko la tu hi cawnnak ah kal ka tim pah cang lai. Cucaah cun nan dihlak mang ṭha ne u. Amen.